Nangli nang hedam lo? Dak Rohar o, Ong Babu he. Ong Babu he? Kopine akam a? O, biri Christmas huchumu biri kethon lo. Accha la Christmas aphuthak alam abangke nanglitum ahemtun pen ke labangso ningkan angbong mesen pensi katalon dun do ma mate tikuk timang do ma? Tikuk timang ave, mesen pen lo. Pining. Rung cherek kadokave ta he, mesen pensi. Arnam aphan ane chematha dunsi la rat ateng pen si rung cherek an ke pachok lim lo. Chok lim lo. Te nangli men chethanji ma? Thanji, ne men ke lake Bor pusi pu. Nangli men ke Bor Hemsek. Ante Christmas ke ante pini pen ko-an dolang? Mane pini pen ke nini avelo. Nini avelo. Te nangtum ke labangso Christmas bojar ke konatsi kecholo, dak Dolamara lo ma? Dolamara, Dolamara si chopo. Pini. Pini lo. Pini lo ke dei. Osomar anta chepon-etlo hala dan jer dam ta. Nangli osomar bang ko-an do? Osomar ke pinso lo pen ke bang, mane bang throk. Bang throk. Penang dotang atum dolo ma, ma? Nang do-etlo, bang kethom ta do-etlo. Anke sopinso bang ko-an lo? Sopinso bang kethom. Piso entang atum bang ko-an lo? Piso entang atum ma? Piso entang atum ke hala akibi bang en-e la. Juver en-e la. Non banghini ke en-etlo. Ni ta tok hem si piso kemen lo. Ni ke hem chehon lo. Te non ke nangli ke hem chepangno thupo ma, ma nangli damthu lang? Damdetlo ha, hem dampo. Lane Christmas phut palon thek das ta. Jo la piri ta pini kechok ni. Ta. Mephun ke dei? Mephun. Oi, to dei.